Nā, kei te hokona atu e Tainui Group Holdings te 50% o tōna tūāpapa toatini e kīia nei ko The Base. Hei tā Tukuroirangi Morgan, māngai mō Tainui, ko te take e hoko atu nei rātou i tērā ōrau o te tūāpapa rā, kia tutuki ai i a rātou tā rātou whāinga kia toitū te ora o ngā uri, kia toitū hoki te ora o tō rātou reo hei te tau 2050. He wā hokohoko. E hokona atu ana e Tainui Group Holdings te 50% o te toa hokomaha Base ki Te Rapa. Ko te hoko i ētehi atu kaupapa mahi moni, ā, ko ēnei kaupapa kei reira ētehi āhuatanga kia whai mahi wā tātou iwi. Kua whakaae te Kīngitanga me Te Ara Taura kia mana ai te hokonga o ngā hea nei. Nō te Rāhoroi nei i whakaae te nuinga atu o ngā marae o tō mātou whare pāremata. Nō reira, ā, kua rewa te waka. Ko te pae tawhiti kia tupu, kia hua, kia puāwai te rautaki 20 50 a Waikato-Tainui. Engari he utu nui tō te moemoeā nui. Kāre kore kai reira ētehi e tatari mai ana, e whakarārangi mai ana. O ngā whare hokohoko katoa o te motu, koinei te, te whare hokohoko nui rawa. I tuwhera te hokomaha nei i te tau 2005. I taua wā he whakatūhono ki a Warehouse Group. Toru tau noiho ka hokona e Tainui ngā hea. Mā te kaporehana anō e hoko i ētehi atu whenua, ā, kia nui ake te rahi o ngā whenua kei te iwi nei. Ko te whakapae ia he 6 miriona ngā kaihoko i tae atu ki te hokomaha Base i tērā tau. Tuia ko te whakapae o ētahi nō Tainui kei te takiwā o te 300 miriona tāra tōna wāriu. Me tere tonu koutou ki te hoko atu. I a ia tonu nei. I a ia tonu nei. Haere he whenua raupatu hoki moni mai hei oranga mō te iwi. Ināianei e whāia ana e Tainui Group Holdings kia tere te hoko atu i ngā hea hei oranga mō te iwi. Manawa Wright, Te Karere.